Hello, good morning, family members, everyone. Sob ke welcome kuri ase. Aji bujula la khobor dole janai di ase. Bola ase, Jagali Jammu and Kashmir de SKIMS laga hospital de terrorist aro security forces khan dole bunduk maria baji kurishe ena koa ase. Hoile bi terrorist khan dole public khan laga piche piche public khan laga motor loina tan dole polai jaishe eneka koi ase. Manu muria laga aro chagam pala khobor tu hunia nai. Hoile bi Jammu and Kashmir de ja moina pra hodai etu terrorist aro security forces takan war kuri ase aro public khan ke bi bishi morai dia la dole khobor huni thakela apni khan ke bi janai di ase. Aro ja kali porsu aro ja kali eneka etu alag alag India de Diwali laga festival mani ase, to tate bomb khan bishi eneka phutia karne Delhi tu poila pra bi hawa bishi bi ase, to Delhi, Mumbai aro Chennai etu khan tina de bi hawa laga etu quality tu hoile bishi bia hoi jaise eneka koi ase. Aro India khan pra tu hoile 10th of November de Delhi Regional Security Dialogue tu hoile Afghanistan la opor de loina kotha kuribole ase ena ase. Tate senior security officials khan tu hoile regional countries khan laga lui kena etu Kabul de etu Taliban pra overtake kura piche de kineka jai ase etu la opor de kotha kuribole ase ena ase. Etu laga meeting de Pakistan logote bi invite kurishe ena ase. Hoile bi Pakistan laga National Security Advisor Moeed Yusuf pra tu hoile tai tu hoile attend na kuribo koina koishe koa ase. Aru etu hua piche de New Delhi pra ja kali Friday din de koa ase ki Russia, Iran aro Central Asian countries khan pra tu hoile tate participate kuribole ase koina confirm kuri dishe eneka khobor pai ase. Etu laga opor de bi moi apni ke koi dishe, etu para moikhan la Prime Minister Narendra Modi tu hoile Jammu and Kashmir de jai kena Diwali tu hoile etu sipai khan logote pra mani ase. To ena time de tai tu hoile sipai laga full uniform ena thalia laga dikhibole pare opor de. Congress laga leader Digvijaya Singh pra tu hoile koi ase ki civilian public na hoile etu non army personnel khan pra bi eneka army laga uniform thali bole pare ase na ki eneka question hudi ase. Apni khan bi jani thakibo, moikhan Nagaland de bi etu laga tu hoile bishi promote kuri thakibo. Beti Bachao, Beti Padhao koina. Maiki bacha khan ke bachabi aro maiki bacha khan ke age jabole de modot kuribi. Eneka laga ekta Assam bhasha para buchibole nimite. Tu hoile, etu tu hoile empty slogan, eni mukh para koa laga ase. Reality de tu hoile etu kam na chuli kena ase eneka koi ase. Aro etu laga documentary tu hoile particularly Rajasthan de lua laga ase. Moikhan sob manu bi etu common ase ki bacha khan town de thaki ase, na hoile baba ma khan pra bacha khan ke town de loina thaki ase bole. Education bhal na hoile bi basic education tu hoile definitely takhan school tu jai thakibo, education bhal pai thakibo, eneka expect kore. Hoile bi etu nishina bi nai eneka koi ase. Etu laga documentary hisab de koi ase ki maiki aro mota etu bacha duita majo de kun school jabole dibo etu choose kuribole ase bole, definitely etu tu hoile mota hobole ase ena ase. Maiki dimag bishi bhal hoile bi mota tu hoile dimag ekdum bia, puribole bi mon nathakile bi mota ke hi pathabole ase aro maiki ke tu hoile pathabole laga kotha nai eneka koi ase. Aro bosti side phale khan tu hoile bishi bhag etu baba mama khan dukhiya hoa karne school de bi pathabole napari kena ase ena ase. Etu karne bosti side phale tu hoile maiki bacha khan ke school pathaise bole miracle ekta nishina ase eneka koa ase. Etu laga cases de tu hoile moikhan Naga manu khan tu hoile eneka nakoi, moi jana tak tu kunba bishi kamti thakibo pare. Moikhan Naga manu khan laga baba ma khan tu hoile maiki mota majo de bishi differentiate nakore. Hoi kunba manu thakibo pare hoile bishi bhag para differentiate nakore. Moi jana tak, moi dikhi tak bishi bhal kotha ase. Etu para aro moikhan maiki ase, mota ase ena nakoi na, aro sob bacha tu hoile equally promote kuribole bishi zarurat ase. Etu laga documentary la naam tu hoile Dropout Daughters koina ekta documentary luishe, etu la hisab de janibole pari ase. Aro maiki khan drop out kura la tu hoile bishi bhag poverty, ghor nathakia, dukhiya thakia karne ase. Aro etu expenses poisa dibole napare karne ase na ase. Hoile bi Rajasthan de tu hoile child marriage, bacha time de para takhan najana time de para shadi hoi dia la tu hoile legal ase na ase, tahan la custom ase na ase. Hoile bi bishi bhag tu hoile kam kuribole nimite aro etu alag alag etu farm khan de hazara poisa kamai dibole karne maiki bacha khan ke tu hoile school jabole nade ena ase. Aro bishi maiki bacha khan ke tu hoile phone khan bi chulibole nade koi. Etu karne takhan exam jabole laga message thakbi, exam kitia ase, kitia lagabole ase, etu bi najani kena exam bi bishi miss kuri kena drop out hua laga ase eneka koi ase. Etu la mamla de bi moikhan Naga manu khan tu hoile bishi khushi pabo lage, maiki bacha khan hoile bi sob baba ma para equal treat kura karne. Aro EU laga lawmakers khan tu hoile 3 din karne Taiwan de visit kura laga tu hoile tahan khotom hoishe. Aro tahan logote etu China khan para, etu tu hoile China khan logote khusa uthai dibole karne aro ekta China khan logote against kura laga ekta ase eneka koishe, hoile bi tahan para koa ase etu nahoi ena koa ase. Aro tahan para international laga engagement bishi lagi ase ena koa ase. European Parliament khan para tu hoile alag countries khan logote bi request kuri ase ki etu Taiwan logote engage kuribi ena koa ase, aro tahan ki modot lagi ase etu modot bi dibole karne koi ase. Fourth Russia ASEAN yani Association of Southeast Asian Nations Summit te Russia laga President Vladimir Putin pra tu hoile aro bi koi ase ki tahan pra poila pra kinika etu South East Asian Nations khan logote cooperation rakhibole karne modot kuribole nimite ichha ase. Etu nishina hi tahan laga ichha tu hoile ase etia bi eneka koi ase. Poila 2010 te pra tahan pra ena koi na ahi ase koi ase. Hoile bi etia tak tu hoile thik pra tahan pra modot kuribole pare laga dikhibole para nai ena koi ase. Hoile bi aro bi etu pra bi koi ase, etia age te hosa pra tahan modot kuribole paribo na nai, etu laga question tu manu khan pra, expert khan pra koi ase. Hosa pra modot kurise koile bishi bhal kotha ase. Aro US laga senators khan pra tu hoile koi ase ki etia Taiwan Deterrence Act koina kuntu pra tu hoile Taiwan khan logote etu poisa khan di kena etu bunduk khan, guli khan kini kena China khan pra tahan logote attack kura time te tahan nijor ekla nijor country ke protect kuribole pare laga majbut banai dibole de tahan ke etu aid dibole karne bi koi ase. Aro ekta khobor bhal hunibole pari ase ki US aro China laga consulates kuntu tu hoile 2020 te bon kuri dishe, etu tu aro khulibole nishina ase na ase. Yani US laga bi China laga bi official office ekta ena kobi ena la thaki tu hoile pura bon kuri dishe 2020 te jhamela howa pichete, hoile bi aro bi khulibole nishina ase eneka koi ase. Sen khan pra tu hoile koi ase ki kuntu Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana under te chawal khan tu hoile free pra dina ahi ase. Etu tu hoile asol tu hoile COVID-19 aha pichete March 2020 te etu public khan dukh pa manu khan ke bhat khilabole karne April, June nimite khulishe, hoile bi etu pichete 30th of November, etu moina 30th tak tu hoile tahan pra extended kuri dishe. Hoile bi etu pra beyond tu hoile etia tahan extend kuribole bhabana nai ena ase. Kile mane economy bi etia tu hoile bhal hoi kena recovery kurina ahi ase, aro manu khan etia tu hoile poila nishina nijor bhat sat kini na khabole pare laga form te aha karne eneka koi ase. India laga income tax officials khan pra tu hoile kun khan fruits khan bikai ase Punjab te, Jammu and Kashmir te, etu khan logote jai kena raid kura tu hoile bisare tu hoile unaccounted income tu hoile 200 crore pra bishi dikhibole parise na ase. Etu khan koise koile hodai hanjibole mon jai thake. Kiman godi media khan etu, ki ase, political khan pra kini kena rakhe laga media khan pra koi thakise, nano chip thaki ase koina, utu 2000 laga aro 500 laga note te chupai kena rakhile bi etu dhuribole paribo koina bishi koi thake. Etu ajikali etu sob manu pra hanjai di ase. Iman black money hoise India te. Aro Confederation of All India Traders khan pra koi ase ki etu bar Diwali te business manu khan pra poisa generate kura tu hoile 1.25 lakh crore koi ase, yani 1 lakh crore pra bishi generate kuribole parise na koi ase. Ja 10 saal te etu festival te sobse highest poisa pala tu etu bar ase eneka koi ase. Etu laga wajah tu hoile bishi etu almost 2 saal ena festival khan celebrate nakurina aise, etu karne manu khan tu hoile etu para tu hoile revenge lui lui kena shopping khan kuria karne hobo koa tu janibole pari ase. Aro Israel aro Palestine duijon bi eneka hi choto moto bishi bia para poila nishina war nakure hoile bi etu West Bank koina thakia phale tu hoile jhamela chai thaki ase. Jakali bi ekjon 13 year old Palestine mota, chokra mota tu hoile etu Israel khan para fire kura te bunduk mara te murishe eneka Palestine laga officials khan para koi ase. Etu para Diwali te Assam te tinta jaga te jui tu hoile olaishe ena koi ase aro ghor khan tu hoile cholai kena phelaishe ena koi ase. Hoile bi manu mura laga aro jakham kura laga tu hoile ekta te bi khobor hunibole para nai. Aro Meghalaya laga Chief Minister Conrad K Sangma para tu hoile jakali Friday din te koi ase ki takhan laga state government khan para tu hoile rupees 124 crore tu hoile last three and half years te, 3 saal adha te self help groups khan logote etu livelihood aro financial stability etu kun khan maiki khan SHG la group te jama kurina ase, takhan logote modot kuribole nimite 100 crore para bishi poisa tu hoile dishe eneka koi ase. Etu laga opor te moi apni ke poila first ola time te video khan bi dikhai dishe, September te ola la ase, etia tu almost 2 mahina bi hobole ase. Spain laga La Palma koina ekta island thaki ase, tate volcano tu hoile jui, mati under te para jui nishina, koila nishina phuti kena ola la tu etia tak chuli ase. Ghor khan tu hoile 2000 para bishi cholai na phelai dishe. Hoile bi pictures khan tu hoile sabole bishi sundur dikhibole pari ase, hoile bi manu khan tu hoile bishi dukh pa ase. Etu karne ajikali pictures bishi surface kuri ase, etu karne moi apni ke bi pictures khan tu hoile dikhai di ase. Tate kineka mati khan, pathor khan sob jui hoi jai na juli ase, etu apni ke dikhai di ase. To aji buji la khobor tu hoile eman ase, apni khan video tu khushi paise aru important lagi ase koile, apni la families aru friends khan logote bi share kuri dibi. Moi laga khushi hoile like kuri dibi aru notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss na kurina sabole karne. Moi apni khan sham laga episode te log kuribo. Aji din te apni khan nijor nijor kam te janam te bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apni la din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni khan ke rakhi di ase.